Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamul akmalanil atammani ala sayyidil alamin, nabiyyina wa uswatina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala azza min qail fi muhkami tanzilih, laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Amma ba'du. Para dani al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz yang sama-sama kita hormati, kita ta'zimi, muliakan, pemuka-pemuka agama, tokoh-tokoh masyarakat beserta seluruh para pejabat yang tidak bisa kami sebut satu persatu, mudah-mudahan ndeq araq keberatan ndeq tesebut pasengan. Yang tiang hormati, muliakan, hadirin para tamu undangan majelis Maulid Musalla Sungguh Hati, Dusun Balen, apa unin? Balen Alung. Masya Allah. Nggih. Dusun Balen Alung, Desa Kawu. Nggih, laki, bini, lingsir anom, yang semoga dan senantiasa kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Balen Alung, Musalla Sungguh Hati, timaqan saq kemalem waktu istirahat, tidak ada namanya istirahat. Walaupun meninggalkan keluarga, meninggalkan rumah, meninggalkan harta benda di rumah, laguq demi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua ditinggalkan. Oleh karena itu, alhamdulillah wa syukrulillah, tiang pelungguh sami dapat bersilaturahim malam niki dalam rangka kita menampakkan kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dilahirkan dan diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kemalem ndeq biase tiang hadir kemalem, sengaq ndeq naraq maulid kemalem endah leq Puyung. Laguq alhamdulillah melet tiang silaturahim. Siapa tahu nggih dengan silaturahim niki Allah panjangkan umur kita. Nggih. Allah panjangkan umur kita. Maka iye resep. Nggih. Laeq leq Madrasah As-Saulatiyah araq kitab Al-Arba'in. Al-Arba'in lil Imam Asy-Syaikh Abdullah Al-Lahji. Salah seorang ulama beleq niki leq Mekah. Nggih. Tiang becerite-becerite sekediq-kediq nggih. Nah, niki, insyaallah ndeq tengoneq laloq. Sekediq-kediq laguq mudah-mudahan berkah. Ye mut pete berkah niki jamaah. Ye saq mut tuju saq teparan aran keberkahan. Nah, ye awinan araq ulama beleq leq Mekah. Teparan aran Asy-Syaikh Abdullah Al-Lahdi. Wah mule alim leq Yaman, leq nalem. Insyaallah. Ye saq tepercaya isiq Asy-Syaikh Sayyid Muhammad bin Alawi, Asy-Syaikh Alawi untuk mendidik anaknya Asy-Syaikh As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Angkaq lamun pelungguh sering mendengar Asy-Syaikh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, itu adalah didikan daripada Asy-Syaikh Abdullah Al-Lahdi. Tepripat lah ya. Memang khusus, khusus dididik dan dibina. Muq basen almarhum Tuan Guru Haji Arifin Mahdi leq Gurut niki leq Puyung. Entan tedidik ling kanggo sogel leq bale. Khusus dipripat Syekh Sayyid Muhammad. Mule dibentuk betul untuk menjadi orang alim. Akhirnya dipripat oleh Syekh Abdullah Al-Lahji. Muq ye ampun, masya Allah, di antara sebab didikan beliau, siapa yang tidak mengenal Syekh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Hasani Al-Maliki? Nah, beliau punya karangan, banyak sekali karangan. Ya. Adalah kitab Muntahas Su'ul fi Syamailir Rasul. Niki salah satu kitabnya yang terkenal. Empat jilid tebel. Tetapi satu kitabnya yang wajib dihafal oleh seluruh tulab Madrasah As-Saulatiyah adalah Kitabul Arba'in li Tullabil Madrasatis Saulatiyah, karangan beliau Asy-Syaikh Abdullah Al-Lahji, Yaman, Al-Yamani, Al-Makki, Asy-Syahari, Asy-Syafi'i. Alim luar biasa. Angkaq ye wah ampun temaulid. Kita maulid niki pada hakikatnya adalah mengecas kembali iman kita. Kita maulid niki, kita kembali merenungi diri kita sejauh mana kita berkhidmat kepada ajaran-ajaran yang dibawa oleh junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bermaulid sejauh mana kita mendekatkan diri kepada para ulama-ulama sebagai pewaris daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, lamun tekene, "Ya Rasulullah, tiang kangen pelungguh." Nggih, alhamdulillah. Niki adalah sesuatu yang sangat mulia, bahkan salah satu ciri iman kita mantap di sisi Allah apabila kecintaan kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi kecintaan kita kepada orang lain. Tetapi bukan hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja, tetapi segala sesuatu yang berhubungan dan bertautan dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ini yang kita lihat, karena ini yang kita dengar, karena ini yang kita rasakan. Ampure maaf, baruq tiang becerite, salah satu daripada karangan beliau adalah Kitabul Arba'in dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimah." Jari, tiang maulid atau pelungguh mengadakan maulid satu sama lain, saling bertemu, bersilaturahim, niki adalah bukti bahwasanya tiang pelungguh sami menghidupkan sunnah-sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pesan Nabi, barang siapa yang cinta, barang siapa yang ingin, sai-sai kayun, basen Deside Nabi, ayyubsata lahu fi rizqihi, aden saq tican muraq rezeki, amber rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yunsa'a lahu fi atharihi, dan kemudian dipanjangkan umurnya, yunsa'a artinya ditunda asarnya, ditunda asarnya, ditunda ajalnya, dipanjangkan umurnya oleh Allah, falyasil rahimah, maka hendaklah lueq-lueq entat silaturrahim. Ini yang perlu kita jaga mangkin niki, yaitu lewat peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita jaga yang namanya silaturrahim. Ini salah satu tujuan tiang juga menghadiri acara Maulid, tiang ingin bersilaturrahim jok jamaah laki, bersilaturrahim jok jamaah bini. Ampure, mangkin-mangkin niki silaturrahim tiang pelungguh sami, ampure, banyak disekat oleh handphone niki. Sekediq-kediq telpon, sekediq-kediq video call. Ada yang kurang, ada minusnya dari apa yang sesungguhnya diharapkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi nike? Salam-salaman. Kire-kire lamun saling telpon tao atau saling berjabat tangan? Ndeq tao. Kire-kire lamun te-video call tao tejabat tangan? Ndeq tao. Nggih? Nah, bahkan mangkin niki, ampure, dalam situasi, kondisi saq baraq mangkin, pembelajaran online, pembelajaran Zoom meeting jarak jauh. Berembe kire-kire sanad ilmu nike? Hah? Muttasil atau munqati? Nggih. Kenapa Sahihul Bukhari lebih tinggi derajatnya daripada Sahih Muslim? Karena kalau Imam Bukhari menimba ilmu harus langsung bertatapan wajahnya dan secara langsung musyafahatan, langsung terima eleq gurun tanpa ada perantara. Qala haddatsana, qala haddatsana, qala haddatsana, qala haddatsana. Imam Muslim pernah beliau menerima hadis dari gurunya Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Kusyairi An-Naisaburi lewat perantara penghalang. Gurunya membacakan hadis, beliau hanya mendengar saja. Mu gare-gare saq ndeq langsung berhadapan, ndeq langsung musyafahatan offline, ternyata derajat hadisnya lebih rendah daripada Imam Bukhari. Kire-kire kanak mangkin saq sekolah muq lewat online berembe kire-kire? Muttasil sanad niki atau munqati'? Allahu Akbar, aneh. Pokok saq berajah, nggih. Pokok saq berajah. Pokok saq kembe, pokok saq silaturahim. Daripade ndeq bedait, daripade ndeq bersilaturahim, mane-mane telangan telpon. Mane-mane telangan video call. Daripada tidak sama sekali, iye leq petulak. Memang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tesembeq menjadi ummatun marhumah. Itu umat yang sangat disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq saq sekediq amal, sekediq pegawean, umat yang terakhir, umat yang umurnya pendek-pendek, amalnya sedikit, tetapi dengan sebab tiang pelungguh sami resit menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saq sekediq niki beleq jarin. Iye aran ummatun marhumah. Nah, mbe aran ummatun marhumah? Timaq saq sekediq amal te, laguq dengan berkat tiang pelungguh sami jari ummatun marhumah, umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah beleq jari. Beleq jarin pahale. Mbe contoh, silaq sembahyang Ise saq baruq. Pelungguh sami sembahyang Ise pire rekaat? Empat rekaat, nggih. Empat rekaat. Laguq saq empat rekaat niki ampure karena dilakukan oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummatun marhumah, maka yang empat rekaat niki bernilai 20 rekaat pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq sekali sembahyang Ise baruq, laguq pahale pade baraq lime kali sembahyang Ise. Hei, tetep perjuangan siq Rasulullah sallam waktu Isra Mi'raj. Ya Allah, tulak keliti, tulak berembe. Napi basen Nabi Musa, lueq laloq, tulak malik. Kire-kire lamun Rasulullah mampu atau ndeq? Mampu. Laguq sai tekangen? Ite. Sai teperiak? Tiang pelungguh sami, la ilaha illallah. Muq dendeq paran langit pertame sampe Sidratul Muntaha, Arsyur Rahman. Ileq balen nalung jok. Napi aran tetangge niki? Saq bedereq kance balen nalung. Napi? Napi jaq base menika? Napi aran tetangge lengan bat no leq nime ko? Goaq. Pengadang. Aneh ndeq tao, membeluk, memgelut kejege ndeq aneh. Memparah. Saq aran tulak keliti Rasulullah, cobaq endang kene barang-barang endang. Lamun tendeq tekangen siq Nabi, yen kembe ya tulak keliti cobaq. Tulak keliti lueq laloq, "Fa inna ummataka la tutiqu dzalik." Ndeqn kuawe umat tem lemaq ye repot laloq siq tetaletan. Ye repot siq makun. Ye repot siq dagangan. Allah. Memang sungguh hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta kepada umatnya. Lamun ndeq kangen tunah aja. Kedoaq kedakeq em kembeq. Emang gue pikirin, unin separuh batu rebah. 50 jaq 50, tanuq mampu engkaku kedoaq kedakeq. Tapi tidak. Ye, siq tetunah. Ye, siq tekangen isiq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq walaupun sekali sembahyang Isya, laguq pade kene sembahyang lime kali jamaah. Laguq sebaliqn ampure, basen guru tiang, jaq ndeq ceket ceramah ampure. Maraq niki-niki, nggih, entak tao nyampean, setiap orang punya kelebihan masing-masing, nggih. Jari laguq sebaliqn, lamun te ndeq sembahyang Isya sekali, pade kene te ndeq sembahyang Isya lime kali jari. Lamun tinggalan Isya empat rakaat, pade dose tinggalan Isya 20 rakaat. Allahu Akbar. Muq separo, muq ape kedamaq naq sembahyang Isya bejulu. Ni raos politik doang. Sampai jam 3. Muq kene nie ape telecok. Ni ape mun raos, muq sambo mun raos sampai jam 3. Muq padahal ini, muq tegelut-gelut separo. Mbe jage kenaq, mbe jage ayat tunggu nah. Dakaq meno mbe jage taoq dengan. Ye mun bicara nyangke ndeq sembahyang Isya, ye dengan saq paling nyesel lemaq. Ibu-ibu separo, Lesti Biliar, apah jage aran tu, Leq? Hah? Dengan ngelapor jok sidang, ye, menompet, muq padahal dengan ndeq ngelapor. Udah kaq meno ye mun bicara nyangke lupaq sembahyang, ndeqn sadar yang dia tinggalkan adalah bukan hanya satu solat Isya, dose neno lime Isya mun tinggalan. Na'udzubillahi min zalik. Padahal ye basen Deside Nabi, "Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal laili, wa man shallas subha fi jama'atin faka'annama qamal laila kullahu." Mulen tekangan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, sembahyang tahajud mulia? Muni oroq kuno sembahyang, oroq. Sembahyang tahajud mulia? Ndeq, basen maka-makat meleng 4.30 doang wah ngebang subuh. Tenang, ibu-ibu. Tiang pelungguh sami niki umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ande ente ndeq mauq sembahyang tahajud, araq resepen. Napi nike? Sembahyang Isya berjamaah. Pokok baruq sembahyang Isya berjamaah. Mauq berjamaah Isya, faka'annama qama nisfal laila. Basen Deside Nabi, maka yen tican pahale umat Nabi Muhammad. Ndeq umat-umat saq julu jaq. Maka yen tican pahale siq Deside Allah, baraq sembahyang tahajud setengah malam. Ya Allah, ndeq jaq tewis laguq berkat sembahyang Isya berjamaah, tican tepahale tahajud. Mule lain doang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tiang termasuk manusia yang selalu berhusnuzon. Tiang selalu berhusnuzon tiap orang saq kance bedait. Kenapa? Selama dia adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah syafaat semuanya. Muq aneh entan pegaweq Rasulullah. Muq nyangke bilin gedeng, bilin keluarge, muq sampe jam pire aran? Muq aneh, baruq tiang nyampean 9.30, muq wah niki jam 10 wah niki. Masih teromboq sekecot. Atau niki engkah ta? Lungguh kene lanjut tiang wah ngandut. Allah, jarang temaulid leq Puyung, ndeq naraq bahkan, ndeq naraq. Ndeq naraq. Laguq alhamdulillah. Nggih. Jamaah jaq seneng doang. Nggih. Lungguh maulid kemalem, insyaallah. Yang ke tiang termasuk orang yang selalu positive thinking. Manusia yang selalu positive thinking. Selapuq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokok jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faka'annama qama nisfal lail. Maka sembahyang Isya berjamaah eleq jam 8 eleq sembahyang tahajud. Mauq mensare semendaq, mauq tahajud sampai jam 1. Itu kemuliaan. Apalagi maq mentangi lemaq aru, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Mebait tai wudu. Maka meleng sembahyang subuh. Walaupun ndeq mauq sembahyang tahajud, mauq mise berjamaah, subuh berjamaah, faka'annama qamal laila kullah. Maka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq sembahyang Isya berjamaah, subuh berjamaah, pade pahalen gaweq sembahyang tahajud sepanjang malam. Alhamdulillah. Angkaq mangkin teperiduq sembahyang Isya. Selapuq jaq ndeq napi Isya doang nggih. Laguq lebih-lebih adeq saq polih pahale sembahyang tahajud. Kurang-kurang pentingin pegawean jaq belen. Belen kembeq untuk mendapatkan derajat saq teparan aran pahala ibadah salat tahajud. Muq dengan nike lemaq yen tekumpulan leq akhirat, ma'al mutahajjidin, bersama orang-orang yang ahli tahajud. Yo, mauq tahajud piran? Oh, Isya ndin wah belen. Oh, subuh ndin wah belen secara berjamaah. Itu khususiat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Ndeqman malik, nggih. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tican surat Al-Fatihah, tican surat Al-Ikhlas, sepertiga Al-Quran, sekali bace Qulhu, wah sepertelu Al-Quran. Due kali, due pertelu, telu kali, 30 juz Al-Quran mut bace. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad. Ie jaq ndin wah ngaji. Engkah bae sembahyangan jenazah ndin wah ngaji, tie ndin wah demak Quran. Ono dengan ndin wah ngaji kembe, mbe-mbe to dengan mate hadir doang zikir. Bace Qulhu telu kali, pade kenen bace Al-Quran sebungkul. Khususiat, khususiat sai? Umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun taq ndeq tesembeq jari umat Nabi Muhammad, tidak akan kita mendapatkan keistimewaan seperti keistimewaan yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Menuju ummatun marhumah adalah umat yang apabila dia berbuat khilaf, berbuat salah, maka akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq dengan nine, ibu-ibu, di zaman Nabi, dengan nine niki ampure berzina. Demen wah gaweq zine, ie ampun betian. Demen wah betian, ie ampun nganak. Demen wah nganak, mun mateq anaken. Saqn bezine, saqn mateq anak. Muq araqn beleqan dose siq bezine kance nyemateq. Ya Allah, wanita ini mendatangi Sayyidina Jabir bin Abdullah. Wahai Sayyidina Jabir, tiang niki dengan nine saq najis, tiang niki dengan nine saq lueq dose, saq bezine, saq kemateq anak hasil zine. Laguq taubat, apakah Allah masih menerima taubat saya? Ya Allah. Napi basen Sayyidina Jabir, "Oh, mun menti ruen dose, menjaq cobaq yaq usulan tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No berat dose menti. Tutuq siq berat, yaq usul tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Begitu disampaikan kepada yang mulia, yang agung, buaq ate kembang mate Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu mendengar laporan, langsung turun malaikat Jibril membawakan surat An-Nisa ayat 110, "Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Sai-sai umatem Muhammad, maneken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai umatem من يعمل سوءا, gaweq dose, أو يظلم نفسه, atau dia menzalimi dirinya sendiri, ثم يستغفر الله, kemudian dia mau beristighfar, mohon ampun kepada Allah, يجد الله غفورا رحيما, pasti dia dapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Baraq umatem saq baruq bezine baraqn. Umatem saq baruq demen kah bezine men mate anaken baraqn. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima istighfarnya, menerima taubatnya. Khususiat umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam hadis qudsi disebutkan saq kurang lebih maknen, "Eh, Bani Adam," maneken Allah, "ande maq pade gaweq dose, muq numpuk dose, baraq dedurun tenumpuk. Muq sampe isin numpuk, sampe sentuh langit, siq numpuk dose. Laguq istighfar jok Aku, laguq tunas ampun maap jok Aku, لغفرت لك, pasti dan pasti saya akan mengampunimu." Nah, ie awenan ndeq kanggo celaq batur. Ie awenan ndeq kanggo yaq hina batur. Kita menghormati orang lain, kita menyayangi orang lain, dalam hati kita dia adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menghormati umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama artinya dengan menghormati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, pelungguh sami ampure. Ande taq tetanjaq bije ente. Bije pelungguh misi dengan seneng maton ndeq? Seneng te. Padahal ndeq nite tetanjaq, anak te tetanjaq. Laguq ndeq tao ndeq seneng. Kembeq? Karena itu adalah bagian daripada kita. Ibu-ibu, anden tewade periapan, periapan laguq. Tewade periapan siq bapaqn, isiq temoe kire-kire gedek maton ndeq? Periapan, ndeq side jaq. Periapan tewade. Ndeq pelungguh tewade jaq. Periapan. Timaqan basene. Timaqan saq periapan. Kembeqn? Karena bertautan dengan yang memasaknya. Menghina yang dimasak sama artinya dengan menghina yang memasak. Nah, karena menghormati anak orang sama artinya menghormati orang tuanya. Menghormati umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saling kangen, saling tunah. Sama artinya tiang pelungguh sami menghormati, memuliakan, mengagungkan pemilik umat ini, nabi daripada umat ini, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munggah anak sampean dan abelo-belo. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tao jagaq sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, timaqan saq sekediq laguq tegaweq. أخلص دينك يكفك القليل من العمل. Ikhlaskan hatimu untuk mengerjakan perintah-perintah agama yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun sekediq, يكفك القليل من العمل. Cukup bagimu sedikit daripada amal, yang penting ikhlas, maka saq sedikit niki akan menjadi besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kah abot-abot sembahyang subuh berjamaah, kah abot-abot sembahyang isya, kah abot-abot qobliyah, kah abot-abot ba'diyah, bukan masalah sunnahnya, tetapi itu adalah sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendeq serminan qobliyah sunnah. Masih juaq sunat. Jangan melihat sunnahnya, tapi lihatlah siapa yang mengajarkan sunnah ini. Lihatlah siapa yang membawakan untuk kita sunnah ini. Tidak ada lain kecuali Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah dengan semangat maulid kita tingkatkan iman takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tingkatkan amaliyah kita untuk menghidupi sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, milik tenaq pelungguh sami bareng-bareng baca selawat. Nggih? Sanggup pelungguh? Masih pelungguh ngasih? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bapak-bapak, semangat. Allahumma ala sayyidina, ibu-ibu, Muhammadin, Allah, tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah dengan berkah selawat saq baruq, maka ini akan menjadi syahadat kesaksian kita bahwa tiang pelungguh sami mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita malam ini kita buktikan hadir al-zahir mir'atul batin, bahwa yang zahir ini adalah daripada, inggih, cermin daripada batin kita. Mudah-mudahan seluruh para tamu undangan, jamaah musalla Balenalo, Sungguhati, Sungguhati, Musalla Sungguhati, selapuqn adeq saq polih syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Amin. Wantaq sampun niki atur deweq sebagai silaturahim. inggih dewek leq arepan pelungguh sami, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, bertemu dengan bulan Maulid tahun 1445 yang akan datang. Kurang lebih tiang tunas agung-agung sinampura, menawi wenten sisip siwah iwang lempir, sekali malik dewek tunas agung-agung sinampura. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.